Dan kad kanpanny pour eleksyon ki pou deroule le 25, 26 e 27 Septanm, SBC i prezant ou dernyen progranm politik an faver bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. I annan wit kandida an tou. Yer nou ti pas progranm an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, Msye Kishna Louise, Msye Marco Francis ek Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange. Tanto progranm pou an faver Msye Robert Antoine Moumou, Msye Ralph Maxime Gérald Volcere, Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie ek Msye Charles Claude de Clarisse. Tou bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou prezant premye progranm ki pou an faver kandida SPNM, Msye Robert Antoine Moumou. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann ou nou kite byen. Avek SPNM. Byenveni pour nou progranm prezidansyel avek Msye Robert Moumou, reprezantan SPNM, Seychelles People National Movement, kot nou pou demann li en pe kestyon lo ki bann dimoun pe demande deor, e nou pou ganny son bann larepons. Konman premye kestyon, ki prensip fondamantal ou parti ki zot debout lo la? Parti SPNM i annan senk valer kle. Nimero 1 se ladrwatir. Nou krwar nou bezwen annan bann dirizan ki leve, ki pa koronpi, anmenmtan ki annan en bon standar moral pour kapab fer keksoz byen dan sosyete. Nou osi krwar dan lord ek lape. Actually, se en konsern ki konsern nou, ou kapab annan ou propriyete, annan trwa loto dan garaz, annan en gro lakaz, me si ou pa pe kapab zwir sa propriyete, san ki ou pe ganny vole tou lazournen, san ki dimoun pe antre lo propriyete, gognard ou, lapolis pa pe vreman asiste vitman, akoz zot lanmen i anmare, oubyen sistenm zidisyer i annan serten konplikasyon pour li adres sa problenm, i fer ki Seselwa pa an pe. E nou pe konmans war bann sitiasyon kot Seselwa ki pou fer, pou konmans pran lord dan son lanmen, e pou konmans bat sa bann voler ki nou pa anvi al ladan. Se pour sa rezon ki nou, nou'n vini, nou krwar dan retabli lord ek lape, nou osi krwar dan solisyon inovativ. En keksoz ki konsern mwan konman en lider, e mwan osi en instructor bann dimoun ki bann dirizan avek Guy Morel, nou toultan enstri bann lider pour dir ou bezwen rezoud problenm. E Sesel nou war bann problenm ki drag pour lannen apre lannen, zot ankor la, ankor pe call lapolis, ou dir ou bezwen lasistans, napa transpor, lanbilans. Nou konn bann issue, bann issue ki la for years. Dimoun i bezwen ganny konsiltasyon pour li konnen ki gannyen, i pe pran 3 mwan pour li gannyen, e sa i bann problenm ki konsern nou. E actually, mon krwar i en laont pour bann leaders ki dan bann pozisyon, akoz en pozisyon kle bann leaders se pour rezoud problenm. E nou anvi vin avek solisyon inovativ. Par egzanp, nou donn en legzanp. Si ou annan en dimoun ki bezwen ganny diagnostik pour konnen ki gannyen, i pe pran 6 mwan. Akoz ou annan en masin. Sa masin i pe ta fonksyonn 8 er, 4 er. Solisyon inovativ i vedir kwa? Be etabli en shift ki sa masin i fonksyonn ziska 10 er diswar, apre i a poze. Sa vedir si sa bann dimoun ti pe esper en dele letan, i pe esper 6 mwan, i pou koupe. So sa ki nou apel solisyon inovativ. Pa bezwen al rod lezot solisyon, gran solisyon, me servi sa ki nou annan pour rezoud sa bann problenm. So nou osi koz lo bann serviter, ki annan vreman bann dirizan ki annan leker servant. Pa bann dirizan ki vini pran sarz sa pep, pa bann dirizan ki vini pour maltret sa pep, pa bann dirizan ki vini ki pou anvoy sa pep demen tanto i annan son problenm. Tou bann public servant i ganny apele an Angle public servant. E sa mo servant, i basically pa en lesklav lepep. Ou'n vin la pour servi zot, pour donn zot en servis o pli vit posib, e nou krwar osi ladan. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann ou nou kite byen. Avek SPNM, Sesel. Kwa ki'n fer ou zwenn politik e ki'n fer ou form ou prop parti politik? Anyway, mon training de baz i social work, travayer sosyal. Apre, mon'n bouz osi dan reabilitasyon drog pandan 16 an. Mon'n travay osi avek zenn pandan 4 an. E mon'n osi lo bord Tribinal Lafanmir depi 2007 ziska la. Sa vedir ki fer se ki letan ou dan sa domenn, an plis pastoral, legliz, ou kontinyelman dan lakaz dimoun, ou kontinyelman pe enplike avek fanmir, e keksoz ki ou war lo teren i vreman konsern mwan. Ozordi nou pe war bokou paran pe struggle pour met de bout zwenn, pour kapab met manze dan lasyet son bann zanfan. Bokou dimoun ki pe ganny peye, zot saler pe fini tou le fen di mwan, zot pa pe kapab fer saving. E sa dan li menm i konsern mwan. E prezan letan mon gete, i annan bann politisyen ki vin devan, i sipoze fer promes pour adres pri lavi, fer desann pri lavi, dir ou sa non, i en bat latet ki politisyen i servi. So mon ekstra konsernen. Mon konnen ki pe arive dan fabrik nou sosyete, sosyal. So nou, nou'n vin devan pour vreman adres sa bann problenm. Actually, sosyal i mon field, e travay ek dimoun i mon field spesyalize. So mon krwar mon pou fer byen dan sa domenn. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Frer ek ser Seselwa, i en plezir pour mwan donn mon sipor SPNM, son kandida prezidansyel, Msye Robert Momo, e osi tou zot bann kandida lezislatif pour sa eleksyon ki pe vini. Mon'n ganny en plezir pour mwan konn Msye Momo pandan en bon pe letan. Apard ki son kalifikasyon akademik, Msye Momo i en dimoun travayer, responsab, lentegrite, me osi annan en lanmour pour son kanmarad. Ozordi, mon anvi koz avek ou ki anvi pran sa desizyon pour fer en diferans pour sa nasyon. In ariv en letan kot nou pe zwenn, parey nou dir, en krwaze semen. I annan en letan pour tou dan sa letan ki nou pe viv. Ou ki pa ti en pep, me ozordi en pep, ki pa ti dan lalimyer, ozordi dan lalimyer. Ou annan sa lasazes, sa lanmour dan ou leker, ek sa lotorite e pouvwar dan ou lanmen. Mon ti a kontan ankouraz ou pour donn en sipor, en vot Msye Momo, avek tou son bann manm, bann kandida pour lezislatif, pour sa eleksyon. Desann, san okenn lafreyer. Avek lanmour dan ou leker, avek lasazes ek lentelizans, avek sa pouvwar ki ou annan, met en tik. Met en tik ki ou pou fyer apre. Mon asire ou pa pou regrete. Ale SPNM, ale tou mon bann frer Seselwa, ki Bondye i beni zot. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Ki kalifikasyon ki ou annan pour fer ou debout konman en kandida prezidansyel? Enn, se ki, parey mon training de baz, se ti travay ek dimoun, so travay ek dimoun i en keksoz ki mon'n fer tou mon lavi. Mon'n osi lo bann diferan komite nasyonal, lo komite prodiksyon. Mon'n osi travay dan reabilitasyon pandan 16 an, kot mon'n sorti from en terapis, vin responsab progranm, mon'n osi vin direkter. Dan mon parkour osi, mon'n al dan management, mon'n fer sertifika dan management, diplom dan management. E mon ti ganny loportinite osi anba Young Leaders Program Sesel, anba Prezidan Michel, pour fer en master's degree dan leadership ek stratezi. E form parti dan sa training li menm li, in train nou pour nou vwar Sesel dan son portre an zeneral. E kwa ki ti enteresan dan progranm, nou'n tous osi bann size parey lekonomi, so lekonomi en size ki mon konpran ase byen, lekonomi makroekonomik osi, mikroekonomik dan lakour. Apre, dan sa progranm osi ti donn nou en mentor. E mon mentor dan Young Leaders Program, ti, a letan ti Minis Dezinyen, Msye Meriton li menm. So nou pas bokou letan avek li pour aprann avek li lo size nasyon, pei. Apre, mon krwar zis sa leker pour dimoun, a mon dir ou, letan ou travay dan bann landrwa parey tribinal lafanmir, ou travay sosyal, ou osi pastoral, ou vwar pour dir i annan bezwen deor, e enn mon kalifikasyon, ben mon don ki Bondye in donn mwan se dirize. Se en keksoz ki mon fer tre byen. So mon panse, e mon pa zis en dirizan ordiner, me osi en dirizan lezot dirizan. Aktyelman, mon pe travay avek en lorganizasyon enternasyonal, kot mon pa responsab zis Sesel, mon responsab osi serten lezot nasyon. Sa ve dir mon annan bann kalite ki mon panse ki pou permet mwan diriz en pei, zer en pei e osi en gouvernman. Kwa ki, dapre ou, i de pli gran problenm Sesel aktyelman, e ki mannyer ou pou adres sa? Mon krwar de problenm ki dimoun i ekstra konsernen avek, se problenm drog, lalkol. Problenm drog i en gro problenm. I pe afekte kantite kominote, li menm li pe kontribye dan vol, i pe kontribye dan enstabilite sosyal dan bann distrik, delenkans. So mon krwar drog i enn nou bann pli gro problenm. I mars ek lalkol osi tou, nou met li ansanm. So sa i en problenm ki pou rezoud. Ki mannyer nou pou rezoud li? Enn, i annan serten larzan ki mon panse i la, bann dimoun ki dan biznes prodiksyon lalkol, zot enn bann pli gro biznes Sesel, e gouvernman over the years in takse zot, me nou pa tro asire kot sa larzan pe ale. Nou ki nou pou fer, se ki si ou pe osi ede pour kontribye dan sa problenm, ou pou ede osi pour kontribye pour rezourd sa problenm. So ki nou pou fer nou, se ki met sa larzan, sa fon, avek sa taks ki pou vini, e li pe al pirman dan reabilitasyon drog, reabilitasyon lalkol. Definitivman, nou pou osi partner avek bann NGO, bann faith-based, pour vin avek zot prop progranm. E gouvernman, li pou annan responsabilite, mon gouvernman pou annan responsabilite pour at least pey zot bann travayer de baz, e osi donn zot zot bann bezwen de baz, parey manze, pour zot zer zot progranm. E larestan keksoz, zot progranm, zot ava vin avek. Tou sa keksoz ki nou anvi fer, etabli bann sant reabilitasyon, bann divers progranm reabilitasyon dan pei, pour ede ki bann dimoun i sorti lo sibstans, me pa reste lo sibstans long term. So, dezyenm problenm ki nou anvi adrese, se kou lavi. Nou, nou krwar pour dir kapab ganny adrese, nou met ater, parski dan manifesto plizyer keksoz, me selman kourtman, nimero 1, nou panse pour dir STC i annan en rol kle pour fer desann pri lavi. So, si STC, bann prodwi de baz, bann prodwi ki anmennen, li kapab vann li lo en pri redwir. Savedir en pri pli ba ki annan. Definitivman ki pou fer, pou enfliyans sa restan marse. Akoz si mon pe vann mon keksoz 10 roupi, STC pe vann par egzanp 6 roupi, dimoun pou tay kot STC. E prezan si Leta tay kot STC, bann lezot marsan, son prodwi pa vann, i pou napa swa, i bezwen fer desann. So, sa nou panse keksoz ki nou kapab fer. E nou osi panse pour dir gouvernman pa pe zwe ek son polisi fiskal. I annan de polisi ki fer marse lekonomi. I annan ki apel polisi moneter. Moneter, sa Bank Santral ki deal avek. Li met bann bond, li pou enzekte finans dan sistenm finansyel Sesel. Apre, i pou deal ek lentere bann labank. Me gouvernman i annan polisi fiskal dan son lanmen. E nou panse gouvernman pa pe zwe ek polisi fiskal. Mon donn en legzanp, mon donn senp, al lo website SEYPEC la an se moman. Pour SEYPEC, pour li donn ou 1 lit dyezel, 19.50, i dir ou kler son breakdown. I dir ou son cost of production, li 8 roupi 30, gouvernman i anmas 43% ladan, li 8 roupi 50, 8 roupi 50, e i dir ou konman pour dir son profi i 2 roupi 50. Sak lit dyezel ki SEYPEC i vann, SEYPEC i anmas li zis 2 roupi 50. Lekel ki pe anmas plis larzan lo la? Gouvernman, 8.50 i pe anmase. E si, par egzanp, nou pei dan en kriz, so gouvernman i bezwen kapab konsider redwir en pti gin son bann taks ki pe anmase, VAT lo lenz, par egzanp. Ozordi ou aste en lenz, ou pe aste en lenz Sesel, lokalman, en semiz i kapab kout ou ant 300 a 500 roupi. En konson pe kout ou dan bann 400 roupi a 800 roupi. En soulye ou pe aste 800 roupi. Mazinen se en paran i pe anmenn son zanfan en maryaz. Kantite depans i bezwen fer lo lenz. E nou panse an se moman bann dimoun ki dan biznes lenz, ou pe ganny problenm avek Chine. E nou, nou panse pour dir nou bezwen tir VAT lo lenz. E si ou tir VAT lo lenz, savedir reveni gouvernman pe anmase, parski ou aste lenz ki bezwen de baz, i redwir en pti gin. So, sa i bann polisi nou anvi osi kree larises pour pei. Ki nou anvi fer, par egzanp, nou koz cottage industry, across the board, espesyalman dan bann lozman gouvernman, kot bann dimoun pe reste, donn zot permisyon pour zot fer bann pti biznes. Si i anvi fer en pti konfitir, i anvi fer en pti proze koud dan son lakaz ki gouvernman i donn li, les li fer. Akoz sa i pou kree larises pour son prop lekor ek son fanmir, e an menm tan tir son depandans lo gouvernman, i kapab fer en pti louvraz, dan wikenn i fer lot pti keksoz pour li kapab fer sa. Lot keksoz ki nou pou fer osi, se vin avek model ki IOT i annan, kot gouvernman avek en konpannyen prive in envestir. Par egzanp, Thai Union, mon panse, i annan 60% par dan IOT, e gouvernman i annan 40%. That's a very good model. Akoz letan IOT pe vann son prodwi lo marse enternasyonal, i vedir reveni ki pe vini, gouvernman i annan 40% ki vin pour li. Mazinen nou fer keksoz similer avek Bato Ton, par egzanp, nou profi Bato Ton, kot nou go 50-50. I vedir nou pa pou zis benefisye lo license ki bann pei Eropeen vin fer dan nou teritoryal, me nou, nou envestir, oubyen konpannyen etranze, nou envestir dan fleet, e letan pe vann pwason, nou osi nou pe benefisye 50%. Nou annan zis 100 000 dimoun ki Sesel. So, mazinen si nou annan en bon fleet ton, oubyen lezot biznes ki nou vin avek, par egzanp, nou bann tanker, IOT, oubyen bann lezot proze similer, menm lotel, nou kapab fer sa. Akoz ki gouvernman napa serten share dan bann lotel? Akoz ki gouvernman pa ensiste ki nenport envestiser ki vin dan pei, ki gouvernman li bezwen serten poursantaz pour anmas reveni pour sa pep? So sa would be a very good model. La bann problenm se pa bann lease 90 an, i pou osi dan benefis Sesel e dan benefis gouvernman. Akoz gouvernman osi in envesti egal lo sa propriyete e i osi pe ganny reveni egal. So sa i bann keksoz ki nou pou anmennen, nou pa krwar ki nou pou al met fardo lo gouvernman vreman pour li al donn dimoun en kantite bann sirplis, nou krwar dan repeyman det e anmenmtan kree larises, anmenmtan redwir nou depans. Lo kote konsomasyon e prodiksyon, nou anvi tir sa pei, kot en pei ki zis depan lo konsonmen, konsonmen, prodwi. Prodwi nou lavyann, prodwi nou dizef, prodwi nou poul, prodwi nou legim, koup nou depans, e anmenmtan ki prodwi lokal i benefisye. So, as nou pe fer sa, nou pou vwar ki bokou dimoun pou konmans ganny larzan dan lanmen. E pei pou vin bokou pli stab osi at the same time. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Ser pep Seselwa, mon'n konn Robert Moumou pour en bon pe lannen, e menm preski grandi ek mwan Glacis. Robert Moumou i en zonm de parol, en zonm for byen spirityel, e in touzour viv en bon, donn bon legzanp dimoun dan Glacis e partou. Mon ava dir, vot pour Robert e vot pour son parti. Mersi. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Msye Moumou, kwa ki dapre ou, i pe fer bokou dimoun dezapwente avek parti o pouvwar? Problenm i vini akoz, ankor, konfyans, leadership nou montre, ou gannyen avek parol. Si ou donn ou parol, ou bezwen gard ou parol. E ki nou'n vwar, se ki avek gouvernman o pouvwar, in donn parol, i pa'n gard parol. I pa'n gard parol lo IDC, i pa'n gard parol lo larme, i pa'n gard parol avek son relasyon avek Arab, ok? I pa'n gard parol pour dir, pour kree larises ki pye pou grennen, tou Seselwa pou anmas en pe. So, en kantite bann promes ki'n ganny fer, i pa'n ganny mentenir. E se sa ki'n fer sa problenm. Actually, i en problenm ki dimoun pa pe annan konfyans dan nou. E nou ki nou pou dir, se ki nou napa swa konman politisyen. Letan ou fer bann promes, se pour sa rezon ki nou en pe rezerve dan kantite promes ki nou fer, akoz unless ki nou ariv lo teren pour gete ki vreman i annan, parey zot ti dir, kof i vid, vreman konnen ki annan dan kof, now nou kapab koz serten gro, gro proze. Me unless ki ou antre dan pozisyon, i vin difisil. So nou, ki nou pou dir avek lepep Seselwa, nou parol ki nou pou donnen, nou pou sey, as long ki depan lo nou, nou pou sey maksimom pour garde. E si nou pe ganny difikilte pour garde, nou pou enform zot, eksplik zot akoz nou pe ganny difikilte pour gard sa promes. Konman en kandida prezidansyel, ou pe promet pour rezoud bokou e adres bokou bann problenm Sesel, Seselwa. E ki bann problenm ki ou'n deza rezoud oparavan? Enn mon, pa bezwen, mon forte, oubyen pwen ki mon for lo la, se adres problenm dimoun. E mon krwar pour dir sa i en laspe dan Sesel ki ganny neglize. Katrina, si nou kontinyelman envesti larzan, parey nou'n vwar depi anba reform ekonomik, bokou larzan ganny envesti dan lenvestisman, dan batiman, me dimoun pe ganny kit deryer. E problenm sosyal in sorti from en pti problenm sosyal, i pe vin en gro problenm sosyal. Problenm drog, 10% nou popilasyon i dan drog. Ou konpran? E sa ozordi in al pli pir, avan ti bann garson. Ozordi nou pe war bann fiy pe tonm dan sa problenm. So, i en problenm alarman, nou'n vwar pour dir nou napa problenm, nou pa pe kapab ganny travayer ase pour travay dan pei. Nou pe ganny bann sitiasyon kot bokou dimoun i ankor depandan lo gouvernman. So, sa bann problenm ki annan, e sa pwen ki mwan mon for lo la. Dan tribinal, nou rezoud problenm familyal, letan mon travay Montréal, mon rezoud problenm drog, letan mon travay avek zenn, mon rezoud problenm zenn, letan mon travay pastoral, mon rezoud problenm spirityel, mon konpran problenm spirityel tre byen, e bokou bann problenm i bann problenm spirityel. So, en gouvernman ki annan vreman en leker, en konprenezon pour sosyal, i pou anmenn larises anmenmtan adres sa bann problenm ki lezot gouvernman pa'n kapab adrese, e sa en keksoz ki nou pou fer fortman pour adres sa bann issues. Ki ou pou fer pour bann zenn dan ou manifesto? Nou pa'n met bann keksoz spesifik pour bann zenn, me tou bann keksoz ki nou pe fer, zenn pou benefisye. Par egzanp, letan nou liber cottage industry, zenn pou benefisye. Letan nou etabli lord avek lape dan pei, zenn i benefisye. Letan nou etabli disiplin dan lekol, zenn pou benefisye. Letan nou etabli sistenm lo nivo nasyonal, kot i annan serten stabilite, zenn pou benefisye. So, nou ankor krwar lazistis sosyal, savedir, regardless ou en fiy ou en garson, nou pou kontinyelman donn ou loportinite egal pour ou devlope, pour ou vin sa ki ou vreman anvi vini dan sosyete. So, sa en pe bann progranm ki bann zenn i pou benefisye, me selman parey nou dir ou, dan solisyon inovativ. I vedir en kantite keksoz, i vedir teknolozi, par egzanp, nou ti pe koz lo ki mannyer nou rezoud en pe problenm elektrisite, oubyen oubyen problenm salte. Ozordi, i annan bann model, par egzanp, Singapour, kot zot pe pran zot bann salte, zot pe brile pour fer elektrisite. Ozordi, i annan bann zenn ki pe konmans al dan teknolozi, AI, en kantite bann keksoz ki pe vini. So, avek nou gouvernman, as nou ganny bann resours, bann loportinite, bann loportinite pa selman dan lekol, dan bann liniversite, i pou osi bann lenvestisman pou ganny met ladan ki bann zenn i kapab benefisye maksimonm. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou ekoute byen. Avek SPNM, Sesel. Ou kapab donn nou en rezime ou manifesto? Rezime manifesto i tre senp. Nimero 1, se donn pouvwar dan lanmen Seselwa. Parey mon'n dir, mon pa konn bokou parti politik ki oze fer sa. Akoz bokou parti politik i konnen pour dir si lepep i konnen i annan pouvwar dan son lanmen, zot bann pti plan, zot annan lentansyon pour pran ka avek zot dalon, pran ka avek zot pos, pa pou marse. E zot konnen pour dir nenport desizyon, bann keksoz dan Lasanble, zot bezwen tat zot delo byen, akoz lepep pe obzerve, lepep pe ekoute, e lepep i kapab partisipe. Zis SPNM mon war ki pe met sa lo latab, ki pe dir ou partisipasyon, sanz konstitisyon, ki menm ki apre ki Prezidan Lasanble in dakor, ou kapab met ou pwennvi osi, fer retournen. Zis SPNM ki pe dir sa. So sa en keksoz ki nou pe fer kler. E dezyenm keksoz ki nou pe dir dan manifesto, fer Seselwa sorti dan en pei konsomater, vin en pei prodiktif. OK? E lot keksoz ki nou pe met ater, se etabli lord ek lape. E kree larises pour Seselwa. E nou, konman SPNM, nou moto i reste, tou keksoz nou pou fer, nou pou gete, kestyon nou pou demande, eski dan lentere Sesel, eski dan lentere Seselwa? Si okenn keksoz pa dan lentere Sesel, pa dan lentere Seselwa, i pa pou ganny fer. Me si dan lentere Seselwa, nou gouvernman i pou pouse pour fer li arive ki Sesel ek Seselwa i kapab benefisye. En keksoz ki mon pa'n war, konmsi mon, kekfwa mon pa'n byen tande, me selman lo laspe pour lekol, ledikasyon, e sportif, e en pe lo labaz kiltir dan Sesel an zeneral. Lo kote ledikasyon, nou'n deza kler lo la. Ki nou pou fer, se ki etabli lord ek lape, disiplin. Nou krwar pour dir bann ansenyan dan lekol i bezwen ganny respekte. Ki nou'n propoze, se ki by the time en zanfan in ariv S2, si son performans i anba 40%, kontinyen, i pe ganny struggle, nou pou ankouraz li pour al dan bann lekol vokasyonnel. So nou'n fer propozisyon ki dan sak rezyon, i pou annan en lekol vokasyonnel. Vedir dan Nor pou annan enn, dan Sid pou annan enn, La Digue pou annan enn, Praslin pou annan enn. E tou larestan zanfan ki li perform byen, akoz i enportan nou et realis. Ledikasyon se performans akademik. Ou ganny enstri, apre ou bezwen demontre sa ki ou pe aprann. E bann zanfan ki pe fer byen, zot pou reste dan lekol normal, dan lekol akademik, zot a ganny latansyon laba pour devlope, me osi epanouir. Ki fer, se ki, par egzanp, si nou konmans avek lekol vokasyonnel, SIT li menm li, i pou bezwen mont son nivo vitman. Konman mon panse, si bann zanfan i konmans S2, zot pandan 3 an dan lekol vokasyonnel. Savedir, by the time zot sorti, zot pou spesyalize prezan SIT. Savedir, SIT i pou al lo diploma vitman. Mon fini war li, i pou al lo diploma pour vreman fer monte nivo bann dimoun ki dan sa domenn. E i enportan pour nou dir, mon krwar en keksoz ki bokou zanfan in ganny mal enstri, nou'n ganny enstri pour dir akademik se this is the way pour fer larzan. I pa vre. Actually, dan bann louvraz vokasyonnel, ou fer bokou plis larzan. So, nou anvi ankouraz bann zanfan. Menm si ou pe al dan vokasyonnel, me i bann loportinite ki ou pou gannyen pour fer bokou larzan, si ou en dimoun ki stab, ou en dimoun ki serye. So, pran bann loportinite serye. Lo kote kiltir, nou krwar pour dir en bon pe eleman nou kiltir i ganny neglize. Zot koz kiltir ladan, etsetera, me nou pe koz kiltir, nou valer, nou koutim, nou tradisyon, i bann keksoz ki nou definitivman anvi prezerve. E nou krwar pour dir i merit ganny son lenportans par lao okenn lezot kiltir, akoz en pep san kiltir pa egziste. E actually, nou anvi ankouraz Seselwa et fyer Seselwa. Pa bezwen kopi bann tradisyon, bann valer etranze, me fyer ki pour nou. Lo kote sportif, mon krwar enn nou problenm kler avek sportif ki mon'n obzerve, sa mon obzervasyon personnel, se pa vreman napa lenvestisman oubyen napa loportinite. Se bann zenn zot menm ki pa enterese. Akoz mon panse ki sa problenm pe leve, se akoz dan lekol li menm li, zenn i pe zis monte, P1, P2, P3, san okenn motivasyon. E ozordi, malerezman, ou tann manrmay koz lo I ki 40% avek labous plen, ki dan mon letan zanmen, I mean, ou pa zanmen nonm I si ou pa lawont. So, deza i montre nou pour dir motivasyon nou bann zenn i pa la. So, nou bezwen fer fason pour rekree, motiv zot, either pour konmans konsider bann sport lo nivo profesyonnel, kot zot ganny peye. Mon krwar deza annan serten progranm deza ki NSC pe fer, kekfwa nou bezwen beef li up pour annan plis bann zenn lo sa nivo, ki an menm tan ki pe konsider parey lezot dimoun pour fer profesyon, me osi pe konsider son sport konman en profesyon. So, sa kekfwa mon kestyon, keksoz nou kapab fer pour anmenn sport Sesel dan en o nivo. Be mon dir ou, i annan fasilite la, i annan resours, me selman nou bezwen remotiv zot pour zot ganny sa dezir pour fer sa spor. OK. Bokou deor dimoun pe dir pour dir politik ek larelizyon pa sipoze zwenn. OK? I pa melanze sa de keksoz ki la. E parey nou dir, wi, ou'n vin dan politik. Si ou kapab donn nou konmsi ou persepsyon, ou pwennvi lo la. Lo kote politik avek larelizyon. Eski nou krwar nou'n ganny bat latet avan pour krwar sa? Akoz ki arive la, Bib i koz kler, i koz lo rwayonm lalimyer, rwayonm fernwar. E rwayonm lalimyer, normalman, i kontrer avek sa ki Bondye demande. E ki fer, se ki nou kontinyelman dir avek bann dimoun pour dir kit ou lafwa laba. Me aktyelman, i mal akoz dimoun i reste, si ou en katolik, ou en katolik 24 er lo 24 er. Si ou en mouslim, ou en mouslim 24 er lo 24 er. Ou bann prensip ki ou aprann, menm konman en dirizan, menm konman en administrater, ou sipoze byen aplik li. Si i dir ou pa vole, ou pa vin vol larzan gouvernman. Si i dir ou pa koz manti, ou pa vin koz manti dan travay ki ou fer. E menm zafer avek nou. So, nou osi nou annan bann prensip ki nou krwar ladan, e letan nou vin dan gouvernman, nou pou fer sir, mon rapel letan Minis Lionnet ti vin o pouvwar. So, mon dir li, mon garson, fer sir ou lanmen i prop. Ou lanmen i reste prop. E nou konman en gouvernman osi, i enportan, akoz nou annan en lakrent pour Lesenyer, ki si nou vin dan gouvernman, nou kit nou lanmen prop. So, mon krwar pour dir politik avek larelizyon, i annan son landrwa kot i kapab zwenn, e sa laspe moral, standar ki stab spirityelman, i ede fer politik prop. E malerezman, bokou dimoun in fer politik sal, politik koripsyon, me keksoz ki mon'n aprann dan vin politik, se ki sistenm pa in ganny konstri ki fer ou fer sa. Si ou fer dimoun antre politik, i napa saler, i pa kapab pey son loan, obviously, i pou pran larzan left, right and center, i pran larzan dealer drog, i pran larzan nenport ki, ki kapab enfliyans li, ouswa enfliyans son desizyon demen. So, ki nou bezwen fer, nou bezwen revwar bann striktir, e ankouraz bann dimoun pour al train, actually, ankouraz bann, mon krwar nou bezwen, even Sesel, dan Liniversite Sesel, i bezwen annan bann kour politik. I annan keksoz ki mon krwar ki imedya, ki bezwen ganny fer, pour kapab konmans train bann nouvo leaders politisyen, akoz sinon, ou pou ganny bann dimoun koronpi. So, nou pe dir avek dimoun, pa pase par ou lafwa, nenport lafwa ki ou ete, me anmenn li dan travay ki ou fer. Deservi ou dimoun byen, met dimoun avan, avan ou prop lekor. So, sa bann keksoz ki nou osi nou pou fer. Eben, vwala, ser oditer, mersi pour reste alekout. Nou'n ariv finisyon nou kestyon avek Msye Moumou ki pe reprezant parti SPNM. Pik nimero 5, donn li 5, vot Robert Moumou, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou leker tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen, nou kriye, Sesel pour tou son sitwayen. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida SPNM, Msye Robert Antoine Moumou. Prosen progranm pou an faver kandida endepandan, Msye Ralph Maxime Gérald Volcere. Ser, frer elektora, bonswar. Ozordi mon adres zot dan nou dernyen progranm politik dan sa kanpanny eleksyon prezidansyel. Byento, le 26 Zen 2026, Sesel pou fet son 50 an konman en nasyon. Fodre pa ki nou get deryer dan bann lepok divizyon. Me annou, nou tou ansanm, bouz devan dan sa lespri linite. Le 27 Septanm pou en zour istorik pour Sesel. Fodre nou vir nou pei ver direksyon transformasyon. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Nou pei, mon bann frer ek ser, in antre dan en kiltir koripsyon depi en bon pe letan. E sa sitiasyon i fer ki nou pa kapab al delavan dan kantite sekter, dan ledikasyon, dan lasante, dan lagrikiltir, partou. Koripsyon in anzandre. E nou, nou'n vin avek en plan, en propozisyon pour nou tackle koripsyon depi premye zour ki nou antre o pouvwar. E zot elektora, zot bezwen vote pour nou fer sa travay pour zot. Linite sa de gran parti, ni LDS, ni US, pa pou kapab zanmen anmenn sa pei ver linite. Zot in war dan lepase, legzanp i la, zot in fail. Zot pa ni menm fer zefor pour zot kapab inifye sa pep, pour nou tou kapab travay ansanm ver en sel lavenir. Sa bezwen sanze apre le 27 Septanm, e zot elektora ki pou vot pour sa. Si zot kontinyen vot dan menm fason, zot pa pou zanmen war linite e rekonsilyasyon dan sa pei. Nou pei, mon bann ser ek frer, i divize ler nou bezwen travay ansanm e anmenn Sesel ver menm direksyon. Levidans in la pour 5 an dan sa Lasanble Nasyonal, kot zot in desir kanmarad e desir nou pei anmenmtan. La, zot pe dir ou donn zot tou pouvwar. US i dir ou li ki sel opsyon. I le 26 distrik. LDS osi, i dir menm zafer pour dir li i pe al bate dan tou distrik e zot pou annan 26 kandida dan Lasanble Nasyonal. Eski sa en sitiasyon ki zot, bann elektora, ki pouvwar i dan zot lanmen, e le 27 zot pou al desid lavenir sa pei? Se sa ki zot le pour zot pei? Mon le zot reflesir byen avan zot desann, zot al donn zot vot pour en sel parti politik, en gro mazorite, kot i pe kontrol Lasanble e osi i annan Legzekitiv dan zot lanmen. Nou'n war pandan sa 5 an ki'n arive. Mon bann frer, mon bann ser, mon enplor zot pour pa fer menm fot le 27 Septanm. Akoz pour 5 an, zot pou bezwen dir, "C'est ma faute, c'est ma faute, c'est ma très grande faute." Fodre pa ki zot fer sa. Zot bezwen vot dan en fason stratezik, en fason entelizan, ki pouvwar i ganny partaze. Nou, nou de Bernard, nou pe debout konman kandida endepandan. Nou pe dir zot, prezidansyel, donn nou sa vot. Akoz i annan bann travay ki zis nou ki kapab fer. Tel ki al rod larzan vole. Ni US, ni LDS pa kapab fer sa. En vot pour sa de gran parti, i en vot pour bann dimoun ki'n fer frod, ki'n fer koripsyon, ki ozordi zot pe kasyet deryer sa de gran parti. Sel dimoun ki annan sa pouvwar pour tir sa rido e ekspoz sa bann dimoun, se ou. Ou ki pe al vote le 27 Septanm. E nou le ki ou pa let your country down. Vote pour nou tir sa rido, pour nou ekspoz sa bann dimoun, pour nou fer zot rann nou nou larzan ki zot in anbeli, zot in vole dan sa dernyen 50 an. Zot ki annan sa pouvwar dan zot lanmen. Sa vot ki zot annan pour zot vote le 27 Septanm, zot bezwen dir avek sa bann dimoun ki zot, zot le en sanzman. En sanzman ki pou anmenn nou ver transformasyon. Pa zis tir en dimoun State House, ranplas li par en lot. Akoz sa pa pe anmenn nou okenn par. Dan gran rally ki US in fer de Dimans pase, ki nou'n vwar? Nou'n war en ta soungoula ki'n vol larzan Seselwa, ale, al met semiz rouz e al kriy "Ale Patrick". Akoz ou war zot pe fer sa? Zot pe al rod proteksyon. En vot pour US, se en vot pour protez sa bann voler. E pareyman, en vot pour LDS, i osi en vot pour al protez sa bann voler. Li LDS ti dir i pou al rode e pou met devan, e sa bann dimoun pou bezwen account for their action. Be ki'n arive? Nanryen pa'n arive. En vot ankor pour LDS, se en vot pour soutir sa bann dimoun. En landrwa ki de milyon e de milyon in ganny vole, se dan pension fund. E sa en landrwa ki mwan mon donn ou mon commitment pour nou al fer en lanket o profon, pour nou kapab fer sa bann dimoun rann nou tou nou larzan pour retourn dan fon pansyon, pour kapab pey dimoun en pansyon adekwat ki zot kapab mentenir zot lavi lo la. Elektora, en gran Lasanble pa dan zot faver. Get pandan sa dernyen 5 an, kot en gran Lasanble in les sa Egzekitiv fer sa ki li i anvi. In les zot pran kantite larzan konman gratite. In les zot osi anmenn bann lalwa kot nou'n perdi en kantite milyon roupi, kot zot in pas lalwa pour zot protez bann dimoun ki ti'n ganny atrape avek en gran, gran sonm larzan. Sa Lasanble in fer ki en kantite larzan ki ti'n ganny sezi pour bann etranze ki ti pe fer frod dan nou pei, zot in sanz lalwa, e sa lalwa in permet ki tou sa larzan in ganny rann sa bann dimoun. Sa sete larzan ki ti'n fini ariv isi, ki nou gouvernman ti kapab met li dan Labank Santral e pas li pli tar dan Bidze pour benefisye malere. Me sa pa'n arive akoz sa gouvernman in ganny solisite par sa bann dimoun e zot in sanz lalwa pour fer ki sa bann dimoun i ganny rann zot larzan. Sa pa akseptab. Fodre pa zot ale, zot donn okenn Legzekitiv en gran Lasanble pour li fer sa ki li i anvi, san en deba, san en diskisyon ki dan lentere pei, dan lentere sa pep. Ser elektora, si zot fer ankor en fot le 27 Septanm, parey zot ti fer 2020, i pou pran zot en lot 5 an pour zot kapab koriz sa fot. E sa, mon pa krwar i en bon zafer. Zot bezwen ale, al vot dan en fason ki zot pou anmenn sa pei ver en lavenir prosper pour zot tou. Zot lekor, zot zanfan, zot fanmir e zot pei Sesel. Sa i telman enportan ki nou pa kapab repet sa ki nou'n fer. Ser elektora, mon le tackle en size ki zot in tann bokou pandan sa kanpanny eleksyon. Sak fwa ou dir ou pou fer sa, ou pou donn en ogmantasyon bann dimoun ki mwen privilezye, bann dimoun ki pa ganny peye byen. Par egzanp, nou konnen nou bann teachers, bann lezot dimoun ki travay dan administrasyon lekol, bann nurse, bann lapolis, zot demann ou kot pou ganny larzan. Selman ler ti pou donn zot, sa kestyon pa ti leve ditou. Mwan, mon a dir zot kot pou ganny larzan. Mon'n deza dir avan e mon pou fer zot rapel ankor. E personn pa'n vin demanti mwan. Napa en boug ki'n mont devan ki'n dir pour dir Ralph Volcere pe koz lalang e sa pa vre ki i pe dir. Larzan, parey mon'n dir, dan nou lendistri touris i annan piyaz. Me sa larzan, preski 50 poursan nou larzan touris, ki nou apel sa tourism earning, ki nou gannyen atraver nou biznes touris, i ganny kit deor dan bann labank enternasyonal. Sirtou, sirtou bann gran lotel. E lekel ki sonmet sa bann gran lotel? I pa lot ki bann dalon Prezidan, bann Arab. Nou, konman en gouvernman, nou pou fer sir ki tou sa larzan i antre dan nou pei. E sa pou fer de keksoz. Nou pou anmas plis taks, nou pou anmas plis VAT ek li, e sa larzan, deviz etranzer, pou antre dan nou sistenm banker. E ler i pou antre dan nou sistenm banker, i pou fer an sort ki nou kapab anbeli valer nou roupi vizavi bann lezot deviz, parey dolar, parey ero, parey pound sterling. E mon'n dir, e mon dir ankor, preske tou keksoz ki nou servi Sesel nou enporte. E nou bezwen pey li an dolar. E nou pey 14 roupi, en pe plis, pour sak dolar. Si nou kapab fer, e nou pou kapab fer li, si nou anmenn tou sa larzan dan nou sistenm, fer dolar desann 11 roupi, lanmenm nou benefisye 3 roupi lo sak dolar. E sa pou fer ki pri lavi pou desann. Dek ki nou kapab donn plis valer nou roupi vizavi dolar, pri lavi i desann otomatik. Larzan ki nou pa'n anmase lo kripto pour plis ki 10 an, 60 bilyon e plis, i pase tou le mwan dan nou sistenm offshore. Sa gouvernman avan, gouvernman US, e la konmela, gouvernman LDS, pa'n war li neseser pour anmas taks lo sa bann larzan, ni menm 1 poursan ki ti pou anmenn nou de milyon e de milyon dolar, zot pa'n fer li. E nou, nou gouvernman, nou pou fer li. Apre, i annan en kantite larzan osi ki kit nou pei atraver lenportasyon. E sa, sa bann gran lotel ki responsab pour sa. Tou keksoz zot fer vini. Nou bezwen anbeli nou bann fermye pour zot kiltiv kantite keksoz ki sa bann lotel i bezwen pour zot servi, pour zot pa enport sorti aletranze. Anmenmtan, nou annan nou bann dimoun ki fer elevaz. Zot osi zot bezwen ganny anbeli pour zot prodwi plis. Plis lavyann pork, plis lavyann poul, plis dizef, pour nou pa kapab enporte. Tou sa bann legzersis la, sak fwa nou fer bann gran lenportasyon, milyon e de milyon dolar pe kit nou pei. Tousala, nou pou met presyon pour arive en fason ki nou larzan i a reste isi dan Sesel, e nou rezerv, nou foreign exchange reserve i a monte. E ler nou foreign exchange reserve i monte, pa avek larzan det, pa avek larzan IMF, me avek larzan sirplis, i pou fer ki nou pou annan en lekonomi ki for, e Sesel pou vin en pei, pa dan larezyon, menm dan lemonn, ki annan en pli bon lekonomi. Ozordi, nou pe survive lo larzan IMF. Nou'n ganny andete ziska la. I ler pour nou sorti dan sa latrap, pour nou pey IMF, pour nou dir li IMF, i ler pour ou retourn se ou. E nou'n war dan bann lezot pei Lafrik kot sa pe arive. E nou, dan pti Sesel, nou bezwen osi deliver lo sa lanpler. Toulezour zot konplent, zot a pe dir ek mwan, zot pa satisfe kote lavi pe ale. Zot per pour koze, zot a pe per pour koz laverite. Bonswar tou bann dimoun ki pe ekout nou tanto dan lakour. Ozordi mon le koz en pti gin lo sa VAT system ki nou annan ozordi. Sa VAT ki nou annan system is, letan en goods i antre dan pei, ou pey VAT laba. Apre letan ou vann, ou retourn VAT, epi kontinyen VAT, VAT lo VAT ankor. Sa VAT in sitan konplike ki mon krwar pa si nou kapab vreman administre li properly. Akoz i annan bann vol pe arive dan sa VAT system. Letan, dan tou magazen ki ou pase preske, ou war en pti kalkilater ater, sa boug tou sa ki tape lo la, i pe vol ou, i pe vol gouvernman. Akoz sa ki'n tape sa calculator pa al lo son cash register, savedir sa 15 poursan ki anmase lo la, i met dan son pos, e i pa pe peye. Sa vedir, ou ganny vole, gouvernman ganny vole osi. Sa sistenm nou bezwen regete, si nou kapab met li direkteman, point of entry, pey ou VAT laba, fini avek, e SRC ava ganny plis mendev, pour li kapab ganny regard dan lot kalite tax system ki nou annan pour nou anmas larzan. Nou'n koz bokou lo youth. E nou, avek mwan, nou donn garanti bann zenn ki nou pou annan en pos minister pour get dan tou zafer youth, ki zanmen in deza arive Sesel. E bann youth, nou pou donn zot en lavwa pour zot, pour pran en plas dan kabinet. E youth pa pou ganny kit deryer ankor. Tou bann lezot parti i dir ou, nou pa pou kit zot ater nou. Selman, zot pa'n anmenn nanryen devan as a garanti ki sa pou arive. Nou, nou pe dir zot en garanti ki youth, le zour nou fer gouvernman, youth pou annan son lavwa from that day. So, bann youth, pa met trakase, zot garanti, letan nou dir nou pou empower zot, zot pou kapab empower zot lekor, zot pou kapab anmenn zot bann problenm devan, be it business, be it sport, be it whatever, ki annan pour fer avek youth, pou annan en plas dan nou gouvernman. Seselwa, nou'n koz bokou lo nou lendistri ton. Selman, letan ou pou regarde, napa nanryen diferan ki'n fer dan nou lendistri ton depi ler ton in konmanse Sesel avek European Union. European Union ozordi i krwar sa ton pour li, i fer sa ki li i anvi avek. Li ki dir nou kantite i annan, kantite i pou pran, kan i pou pran, keler i pou pran. Nou pe dir, nenport gouvernman ki vin lo pouvwar, Seselwa fer sir ki sa gouvernman i met an expression of interest out pour nou konnen ki valer nou ton. Parski ozordi, nou pa konnen ki valer nou ton. Ozordi, zot dir nou, nou aksepte sanmenm. Seselwa, fodre nou fer sir nou konnen ki kalite lagreman ki gouvernman pou antre ladan, ek nenport konpannyen, ek nenport pei, kot i konsern lendistri ton. Akoz in ler pour nou konnen ki nou kapab gannyen avek. E les mwan dir zot, i annan bokou larzan pour gannyen dan sa lendistri ton. Nou pa pou kapab kontinyen pran, fer kado e reste trankil. Fodre pa nou reste trankil ankor lo sa size. Lo sa lendistri, nou pou bezwen bouze, nou bezwen anmas nou larzan ki pou benefisye nou, ki pou benefisye nou pei. Ser, frer Seselwa, le 27, i annan en kandida ki ou bezwen vot pour. Ralph Volcere i sel kandida ki pou fer sa diferans pour Sesel avek Seselwa. Mwan, mon debout for ek Ralph Volcere dan sa eleksyon ki pe vini. Vot byen, vot pour Ralph Volcere. Mon bann frer ek ser Seselwa, pa bezwen al gat zot vot le 27 Septanm. Zot konnen ki ler eleksyon i vini, en kantite dimoun i vin pran par. Me konman zot perdi eleksyon, zot disparet. Fer sir ki zot vot i ganny konte, zot vot i ganny donnen avek en dimoun ki zot konnen i pou la, i pou tenir pour 5 an, i pou fer zot lavwa tande, i pou lager pour zot. Mwan, zot in war ki mannyer mon'n travay dan sa dernyen 5 an. Mon'n la, mon'n lager pour travayer. Mon'n lager pour lazistis. Mon'n lager pour lademokrasi. Ler gard pe tir en dimoun malapropo dan en semen ki ti anvi fer en protestasyon, mon'n la pour lager pour sa dimoun. Pourtan, sa parti ki i ti reprezante sa dimoun, mwan mon pa siport sa parti, me mon ti vin lager pour son lazistis. Zot in war mwan dan semen, pe lager pour bann dimoun Cascade, pour zot ganny en lanket endepandan dan sa leksplozyon ki ti arive. En garanti ki nou pe donn zot la, apre le 27 Septanm, ler zot in vot pour nou, pour met nou anndan, nou pou fer sir ki zot ganny en lanket endepandan lo CCCL pour nou konnen vreman ki'n arive. Kot prizon osi, nou bezwen konn laverite. Si nou pa konn laverite, sa bann keksoz pa pou zanmen arete dan nou pei. Nou konnen ki dan rezim avan, ti arive kantite keksoz. Wavel Ramkalawan ti dir ler li ganny pouvwar, i pou al rod laverite, i pou donn ek sa pep. Ki in fer pandan 5 an? Li osi in kasyet laverite. Pep Seselwa, in ariv ler pour zot vote, pour nou tir sa gran fernwar ki sa de gro parti in met Sesel ladan. Mwan, mon pou rod tou lenformasyon, parey ti annan en kantite file ki ti dir in ganny pran anler dan biro Msye René kot son lakaz Barbarons. Ti promet ki pou al gete apre pour donn dimoun lenformasyon. Ki'n arive ek sa bann lenformasyon? In ganny toufe. E eski zot, zot pou vot pour sa bann keksoz ankor? Si zot vot ankor pour sa de gran parti, zot pe al remet Sesel dan en fernwar pour ankor 5 an. Mwan, mon pe fer lapel avek zot elektora pour vot pour mwan konman kandida prezidansyel. E parlman, get bann pti parti e bann kandida endepandan ki'n met zot kandidatir pour al dan Lasanble. Donn zot en vot, donn zot en lavwa. Ler zot vot pour gro parti, zot war ki apre zot kontrol Lasanble e zot touf lenformasyon e zot fer tou keksoz ki dan lavantaz zot prezidan, si zot prezidan i o pouvwar. Ser elektora, mon le remersi zot pour tou sa sipor ki zot in donn nou ziska prezan. Mon le dir zot, ler zot al vote, le 27 Septanm, fer sir ki zot fer ek zot vot. Met en tik dan bwat nimero 4, kot zot pou war mon figir e nou pti papiyon. E pour parlmanter, get sa bann kandida endepandan e sa bann kandida dan bann pti parti. Vot byen, vot pour Sesel, nou a war zot apre le 27 pour nou selebre. Mersi bokou. Travay pour tou leker. Lazistis fodre vin pli kler. Koripsyon fodre zet ater. Sete progranm an faver Msye Ralph Maxime Gérald Volcere. Prosen progranm i an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida US. Li menm li sa, in arive, li menm li sa zon. Nou dokter, nou gerizon, nou medikaman. I anmenn lespwar, i geri pour nou pti nasyon. Donn li nou sipor. United Seychelles i fyer pour sa kanpanny ki nou'n anmennen pandan sa peryod eleksyon. E nou pli fyer ankor letan nou war sa nivo matirite dan nou pep, zenn konman vye, zonm, fanm, ki'n vin donn sipor nou parti e ki'n war pour dir ki Dokter Patrick Herminie i sa zonm ki kapab anmenn nou ver lefitir. Zot in war dan Dokter Patrick Herminie en zonm ki pandan son karyer konman en dokter, in sonnyen e donn lavi sa pep. E dan son karyer politik, in inifye en parti e ki ti lo son zenou. E ozordi, anba son leadership, United Seychelles i sa lafors politik, sa parti pli for dan Sesel ki pe konteste dan sa peryod eleksyon. E mon ti a kontan osi profite pour remersye tou dimoun pour zot soutyen, pour zot sipor, e mon pe demann zot pour ralye e siport United Seychelles. Mersi. Mon'n konn Pat pour 35 an. I pa parfe, napa personn ki parfe aktyelman. Me en keksoz ki mon'n toultan apresye avek li, se son prensip, son krwayans, en. I en dimoun tre enb, son imilite. Menm si ozordi i en dokter par profesyon e petet bokou pozisyon ki i'n okipe, i toultan en dimoun senp. E i pa'n zanmen oubliye kote i sorti. Alors pour mwan, mon napa okenn dout pour dir i meyer kandida pour sa eleksyon. Mon krwar osi pour dir pandan sa bann peryod kanpanny ki pe anmenn nou ver sa eleksyon, in zwenn plizyer dimoun. E bokou dimoun, mon panse, in apresye sa dimoun ki ete, son profesyonalizm dan tou aspe. Mon krwar zot osi, zot ava donn li tou zot sipor. Pour sa lannen nou pou vot pour Herminie, vot Egbert Parbhoo. Se lopsyon pour Sesel. Se gout sa. Nou pou vot pour Herminie. Vot pour Herminie, se lopsyon pour Sesel. Mon krwar Dokter Patrick Herminie i en dimoun, si ou le, mon'n swiv li en pti pe. Mon krwar i fit in pour li kapab sa 2025 konman kandidatir pour prezidan Sesel. Pep La Digue, selman mon krwar an zeneral Sesel, in en pe konfize avek parkour ki mannyer sa gouvernman in anmennen. Mon krwar Dokter Patrick Herminie, mon krwar i pou fer en gran, gran diferans. Mon apel Ketia Jean, mon en zenn ki pe reste lo zil La Digue. Pour mwan, ler mon pe get manifesto e progranm ki Dokter Patrick Herminie pe anmennen, mon vwar ki i en bon keksoz, sirtou kot i konsern bann zenn e osi bann travayer ki pe ganny mete aker. E pour sa rezon ki mon pe dir avek bann zenn e bann lezot dimoun osi ki donn en vot Dokter Herminie, akoz US i sel opsyon pour Sesel. Mwan konman en zenes, mon'n pare pour mwan tir Wavel o pouvwar, akoz nou'n fatige avek son sistenm, son prensip, in tro fer, in tro ale. E mwan mon pe dir zot koumsa ki nou zenes, nou pou bezwen desann pour nou vot pour Dokter Herminie, donn li 5, akoz mon war pour dir ki i sel opsyon pour Sesel, e mon krwar Herminie a kapab travay. Dernyen 5 an nou'n plito pas dan en margo sanmer, dan en kriz terib. Akoz i ti dir ek nou koumsa i pou donn nou 10 000 roupi trwazyenm az, i pa'n donn nou. Epi en lot keksoz ankor ki mon pa kontan, in aret donn dimoun 63 an pansyon, i donn 65 an, i fer son lord pour li. E nou pou tir li, fodre ki nou tir li. Vot pour Herminie, vot pour René David, US Sesel! Mon mesaz pour tou veteran avek tou zenn, annou zwenn ansanm. Anmenn nou dimoun pour nou siport Dokter. Si nou pa siport Dokter, i vedir nou parti i tonbe. Nou bezwen siport Dokter pour kapab relev nou parti pour nou kontinyen. E si napa Dokter, lekel ki pou vini? Lekel ki'n vini? Personn. Ler nou'n tonbe, zot krwar nou'n tonbe net. E Dokter in la sa dimoun ki li in vin devan, in relev parti, e san li, nou'n fini tonbe. Dan sa ka, nou napa swa, nou pou bezwen donn li sipor la. Dan bann rankont ki mon'n ganny sans rankontre Dokter, ou vwar ki i aspire, i surround son lekor avek bokou bann dimoun ki, mon kapab dir, dan tandans ki mwen fortine. E souvandfwa ou war ki i pran nide avek sa bann dimoun e i ganny nide ek bann dimoun, konmsi letan ou get li, ou war konmsi ki i en dimoun ki vibran. E pour nou pa ziska ganny sa kouraz, ki sa lafors ki ete la, se gras a Dokter Herminie. Alor, mon pou ankouraz mon bann dimoun pour vot pour Dokter Herminie, e donn Kenneth sa vot dan Perseverance e US Sesel. Msye Patrick Herminie, i en dimoun ki'n toultan en bon lider. Mon krwar i annan sa kapasite pour met nou dan en bon semen e redres serten keksoz konmsi ki nou'n kit pending pandan sa dernyen 5 an. E se pour sa ki mon'n transfer Baie Ste Anne e ozordi mon konvenki ki ler nou pou vote, nou pou donn tou sipor Msye Herminie. Mwan, pandan sa dernyen 5 an, Mwan, nou pei, nou pep konmsi in en pe mizer, bokou fo promes. Mon swete ki nou pa tonm ankor dan sa bann move konklizyon koumsa. Nou fer nou pei fyer, nou vot byen sa voyaz pour nou kapab bouz pli devan, pa tourn an aryer. Mwan, mon pou dir zot vot byen. Vot US parey nou ti ete avan. Nou pei ava stabilize e nou ava fyer. Nou ti krwar kekfwa i ti pou en pli meyer, me selman ler nou pe get sa 4 an, bokou dimoun in pli an aryer, konmsi ki dan plas al pli devan, nou retourn pli an aryer. So, mon pe demann bokou bann zenn parey mwan, bann manman, pour nou donn sa sipor Dokter Patrick Herminie, akoz i annan lespwar avek li pour nou avans pli devan, akoz mon war i annan sa kapabilite ki i kapab tir nou pei pour anmenn li pli devan dan en pli bon direksyon. Mwan, mon pe demann, mwan, mon pa pou donn li en vot pour kit li la menm. Akoz mon'n deza donn li en vot, me la i pa pou gannyen ankor zanmen. Zanmen i pou gannyen la. La pour Roche Caiman, mon pou donn Msye Audrey avek Msye Herminie en vot. Kekfwa mon war en lot keksoz pa devan mwan, si lanmor pa ankor vini. Mon first time voter, e mon pare pour mon donn mon vot Dokter Patrick Herminie, akoz mon vwar lafason ki'n relev nou parti, e mon asire ki i pou relev nou pei parey. E mon ankouraz zot pour zot donn zot vot Dokter Patrick Herminie. Pour en zenn, mon war manifesto United Seychelles pli meyer ki lezot ki mon pe war. Alors, mon ankouraz zot pour donn zot vot United Seychelles. Mwan, an realite, wi, mon pou donn mon sipor Msye Dokter Patrick Herminie. Akoz mon santi pour dir in ler pour nou move on. Pour nou aret krwar pour dir zot ti dir pandan sanzman. Nou pe esper sanzman. Mwan, fransman, mon pa war sanzman. E mwan, mon anvi sanzman. Me mon ti pe travay kot Lasanble, nou ti annan nou diferans. Nou pa ti pe siport menm parti, me selman zanmen mon'n ganny okenn harassment, okenn problenm ek Dokter, nou toultan travay. Mwan, mon dir en vot pour Dokter, se bann pti biznes Seselwa i a ganny sans rekomanse, malgre ki pandan 30 an, mon'n fer tou keksoz dan mon pouvwar pour met Wavel Ramkalawan o pouvwar, e mon vwar ki keksoz pa'n marse parey ti ete avan. Mon apel Ethel Maiden, e mwan mon enn bann dimoun ki ti vot pour LDS dernyen eleksyon, e ler Wavel ti ganny eleksyon, mwan nou ti pet sanpanny, nou ti plere, nou ti kontan. Little did I know, pler plis ki mon pou plere pandan sa 4 an. Mon'n pler plis dan sa 4 an anba gouvernman LDS ki mon'n plere dan mon lavi antye. E mon ti dir, mon pa pou zanmen ankor dan mon lavi al vote akoz zot tou zot parey. Mon'n zwenn enn de leaders, zot in demann pour war mwan, konmsi other leaders. E mwan, mon'n fer mon desizyon prezan pour mon vot pour Dokter Herminie, akoz mon'n vwar pour dir Dokter Herminie i annan en leker pour lepep e i annan en leker pour sa pei. E mwan e tou mon fanmir, immediate family, nou tou nou pe donn Dokter Herminie e US nou sipor. Mon apel Marie-Aline Cushion. Dernyen eleksyon mon ti vot pour LDS. Me la mon krwar mon pe demann tou Seselwa pour siport Msye Herminie, akoz keksoz pa dan faver Seselwa ditou. Tou dan problenm, nenport kwa, kot ou sey tap laport, zanmen laport i ouver pour ou. Toultan mon war US pour ed mwan. Pour konmanse, konman en zenn ki annan en biznes, ler mon ti'n fek ouver mon biznes, 10 zour apre, mon ti ganny afekte par leksplozyon. And mon ti'n tap bokou laport pour mon ganny sa led, be mon pa ti war mon pe ganny asiste par personn. Me selman, ler mon ti vin isi, mon ti vin war dokter pour mon vin rod en led, zot pa ti ezite pour zot ed mwan. E mon believe pour dir si in kapab ouver en laport avek mwan, i pare pour ed bann lezot zenn akoz pour dir sa sitiasyon ki mon ti ladan, i ti vreman difisil pour deal avek. Ou fek ouver en biznes, mon ti pe ekspekte lo kote gouvernman pour dir zot ti pou asiste mwan. Pa finansyerman, me selman ti annan fason at least ou ti kapab, ou senpati ti pou enportan, ou konpran mwan. Me personn malerezman pa'n zanmen ed mwan, apard ki ler mon ti vin isi, E mon ti ganny asiste par dokter. In mentor mwan during all sa process ziska ozordi. Mon pe ankouraz bann zenn pour zot ouver zot lizye. Mon pa kapab promet zot pour dir lavi pou fasil apre sa, me selman mon pozitiv pour dir dokter kapab fer en diferans pour nou pei. In arive, li menm li sa zonm. Nou dokter, nou gerizon, nou medikaman. Mwan, mon'n vin devan pour mwan vin endorse Dokter Patrick Herminie konman nou presidential candidate. Dan tou sa bann lannen ki mon'n konn li e ki mon'n devlop en relasyon tre pros ek li, pour mwan, se en garson ki ekstrememan entelizan, me par desi tou, mon konn li konman en dimoun ki kontan son pei, i en patriyot, pour li Sesel ek Seselwa i touzour pas avan tou. I en dimoun ki mon krwar pou anmenn linite dan pei, antre tou Seselwa, pe enport zot konviksyon politik, larelizyon, etsetera. Pour mwan, i en boug ki kapab inifye sa pep en fwa pour tou. Mon krwar i en dimoun ki en statesman, ki zanmen pou debout, i pou ensilte okenn Seselwa, i pou maltret okenn Seselwa. Mon krwar ki le 27 Septanm, nou pou ganny nou en zonm ki tou Seselwa pou war ki i pou enn petet nou bann meyer prezidan ki nou pou gannyen. En dirizan ouswa en kaptenn, i bezwen kapab travay an ekip. E ou pa kapab fer li tousel. E dokter in montre mwan, dan sa dernyen 4 an espesyalman, ki i kapab anmenn en lekip, e ler i annan en vizyon, i kapab anmenn en direksyon kot i inifye dimoun pour kapab delivre e rann sa bezwen ki nou bezwen ozordi dan sa pei. Fer mwan konfyans. Mon konn dokter e mon konn son kapasite, son konpasyon, son imilite, e se sa zonm ki nou bezwen ozordi pour anmenn nou pei devan, pour inifye, pour fer sir ki tou Seselwa i war li dan sa gouvernman e dan sa pei. Mon pa kapab fer ankor en prezidan konfyans ki'n fail nou enn, akoz bokou lannen oparavan, i pe promet nou bokou keksoz. La i vin dir nou pour dir i bezwen ankor en 5 an manda pour li fer sa bann keksoz arive. Me akoz ou ti pe sitan emancipate sa bann moman letan pour ou kapab fer sa bann keksoz arive, me ki la, ozordi, ou bezwen vin beg ek nou pour ankor en 5 an? Savedir ou montre nou kler pour dir ou'n fail. Ou konpran mwan? So nou napa okenn rezon par deryer sa pour nou fer ou ankor konfyans. Prezan ler nou vin challenge ou dan en deba prezidansyel ki ou menm ek ou Lasanble Nasyonal ti kree, ozordi nou pa war ou vin devan ou pep, pour vin parey nou pe dir, pour vin pas ou interview, pour vin delivre avek nou, akoz ki sa bann keksoz pa'n ganny arive, akoz ou pa'n delivre, e ou'n fail, nou prefere war ou mont lo en stage dan rally politik, konmans maltret ou bann oponan politik, lanver, drwat, gos, bon kote, be sa mon pa war li en bon linisyativ, en bon keksoz ki ou pe spread dan kominote, dan nou zoli pei Sesel, OK, anver nou bann frer ek ser ki pe ekoute, bokou sirtou sa bann zenn ki pe leve, ekout byen sa dirizan ki pe pas son letan maltret son bann oponan politik. Sa moto ki bannla in servi, Sesel pour tou son zanfan, i pa'n zanmen egziste dan Sesel. So, mont lo pye mang, nou a grenn pye, nou tou nou ava anmas fri, nou a met dan nou pos, sa ti zis en bat latet. Ler mon get mon pei, fer mwan lapenn, akoz mon'n koze mwan. Mon'n koze en fwa, e kwa, akoz mon pa en boug tro malen, mon pa analiz keksoz ki dimoun pa tro krwar dan mwan. Nou tou, nou en sitwayen, nou bezwen konmans konpran, ou konmans war larealite. En parti parey US in toultan an faver lepep. Pour tou lepep. Anfen, i annan ki'n bliye ki zot in ganny tro bokou, e zot bliye pour dir, parfwa zot panse, konnen en zonm dan son lopilans, i oubliy son nesans. Me fodre nou pa bliye sa. Akoz kot nou sorti, ek sa parti, pour nou ariv la sa zistans, aprezan pour nou les gate nou pei. Se en gro mistake nou fer. Mon krwar Dokter Herminie, mon krwar sa msye la. Mon pa konnen si in ganny anvoye pour sey tir nou dan sa lanmertid ki nou ladan. Napa ankor. Seselwa, annou ouver nou lizye, nou pe al dan move semen. Mon en boug emosyonnel, mwan. Konmsi ou a krwar la mon le plere, la mon pe sey enplor avek mon pep Seselwa, mon frer. ki annou tir sa, sorry, bon, tir sa parti politik ki la o pouvwar, sa nou pou mor. Donn li ankor 5 an, nou mor. Mon'n viv dan tro bokou divizyon. Mon'n fer mon mye konman Prezidan pour konble sa pon, pour anmenn Sesel e Seselwa ansanm. I annan ki'n konpran, me malerezman i annan ki pa'n konpran. Ler mon ti dir annou pa fer Sesel plere, Patrick in war de santenn, de milye fanmir pe plere kot lakour. E se sa baz son determinasyon pour koriz sa fot. Sesel i touzour pli gran ki nou tou. Patrick! Ale Patrick! Pandan sa dernyen 5 an, mon'n travay akote Dokter Patrick Herminie. E mon le remersi li pour konfyans ki'n fer e pour propoz mwan konman son kandida vis prezidansyel. I en loner e i en privilez pour mwan debout akote en frer Seselwa ki'n demontre son kapasite pour travay pour tou Seselwa avek konpasyon, dinyite e avek determinasyon pour osi protez lentere Sesel. Dokter Herminie i en dimoun ki sorti dan en fanmir enb e i konpran lapovrete. Alor, son lentere se asire ki tou Seselwa, pe enport kot ou sorti, pe enport ki lavi in donn ou pour konmans avek, ou kapab arive akonpli ou bann laspirasyon, ou bann rev. Fer parey mwan. Fer konfyans Dokter Patrick Herminie. In montre nou ki en lider ki annan sa kapasite pour li delivre e anmenn nou pli devan. Ler keksoz in vin difisil, i pa'n abandonn son lalit. In kontinyen travay, travay dir pour li kapab akonpli misyon ki son parti in donn li. Mon konvenki ki ansanm avek sa lekip ki pe travay akote li, nou pou kapab akonpli sa misyon ki nou'n set out dan nou manifesto. Nou annan en progranm ki reprezant laspirasyon tou Seselwa e pa zis en pti group. Nou osi le donn Sesel en vre Lasanble. Fer konfyans Dokter Patrick Herminie, en vre dirizan, en dirizan ki Sesel i bezwen a sa moman. Ser, frer, pep Seselwa, nou'n ofisyelman ariv a lafen sa kanpanny eleksyon. Dabor, mon le remersye tou dimoun ki'n ouver zot laport avek mwan e mon lekip. Mon le remersye tou dimoun ki'n anvi fer en konversasyon pour eksprim zot laspirasyon pour en meyer Sesel e en meyer direksyon pour nou pei. Parey mon ti dir lo konmansman, i ti pou en kanpanny avek bokou tapaz, enn kot politisyen pou esey dir ou nenport kwa, e menm sali karakter zot oponan. E se sa zisteman ki'n arive. Me nou, dan United Seychelles, nou'n reste for. E malgre tou sa la, mon'n vreman ankouraze par zot matirite. Akoz nou pep an grann mazorite i konnen dan fon zot leker lekel ki vreman pe pran zot zentere. Zot konnen ki pandan sa dernyen 5 an, United Seychelles in zot lavwa e ki nou pa'n zanmen aret debat pour zot. Ozordi, mon prezant ou mon kandidatir pour Prezidan, akoz mon santi ki mon le meyer kandida pour sa dyob. Mon bann prensip, tel ki lazistis sosyal, kot zonm i o sant tou devlopman, kot potansyel nou bann zenn i kapab ganny libere, dinyite nou bann vyeyar sofgarde, e respe total pour nou lanvironnman i anrasinen dan lepep Seselwa. Le 27 Septanm, peryod eleksyon pou terminen. E la prezan nou pou bezwen al travay. Sel lekip ki pare pour al travay, se mon lekip. Ansanm avek Msye Sebastien Pillay, en gouvernman for e solid, osi byen en vre Lasanble pour Sesel. San dout, United Seychelles i reste le sel opsyon pour Sesel. Vot pour mwan, vot United Seychelles. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi. Sesel, mon leker i toultan bat pour ou. Sesel, mon pa kontan vwar ou plere. Sesel, mon'n debat, debat pour ou. Zanmen mon pou arete pour lager pour ou. Pour nou pei, pour nou patri, nou paviyon. Pour nou montanny, nou lanmer, tou sa ki nou annan. Konman Seselwa, nou krwar dan en vizyon. En vizyon pour anmenn lafyerte pour tou Seselwa. Annou ale, Seselwa, annou ale. Avek US, nou pou ale. Annou ale, pour nou sov nou pei. Lavenir pour nou, akoz US se lopsyon pour Sesel. Nou toultan kontan, nou vyeyar ek nou lazenes. Nou toultan kontan, nou travayer ek nou bann zanfan. Nou leker i krwar dan sa ki meyer. Alors donn nou nasyon sa opsyon. Alors donn nou zanfan sa opsyon. Annou donn nou pei sa opsyon. US se lopsyon pour Sesel. Annou ale, Seselwa, annou ale. Avek US, nou pou ale. Annou ale, pour nou sov nou pei. Lavenir pour nou, akoz US se lopsyon pour Sesel. Annou ale, Seselwa, annou ale. Avek US, nou pou ale. Annou ale, pour nou sov nou pei. Lavenir pour nou, akoz US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. Sa ti progranm an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie. Prosen progranm i an faver Msye Charles Claude de Clarisse, ki en kandida endepandan. Frer, ser, pep Seselwa, se avek gran plezir ki nou zwenn zot pour nou dernyen PPB pour sa kanpanny eleksyon. I en lafyerte ki, ankor enn fwa, mon ganny sa sans pour vin devan zot, pour dekrir nou progranm ki nou annan pour lepep Seselwa. Me toudabor, mon ava rapel ou ki dernyen fwa, kan nou ti kite, nou ti koz lo trwa size. Me mon anvi repran enn sa size, se lasante. E enn bann keksoz ki nou ti dir nou pou fer, se prevansyon. E nou, nou krwar dan prevansyon. Nou pa krwar dan tenny dife, nou, nou krwar dan anpes dife pran. E pour lasante, dan prevansyon, enn bann keksoz ki nou ti dir, se ki nou pou fer annan pri kontrol lo bann komodite ki esansyel pour lasante. Sa i enn. Dezyenm keksoz ki nou pou fer konman prevansyon pour amelyor lasante, se ki nou pou ankouraz dimoun pour fer legzersis. A tou laz ki posib, nou pou fer sir ki i annan fasilite adekwat dan plizyer distrik, kot ou a kapab apre ler travay, al fer en pti workout, parey nou dir. Mon santi pour dir sa dernyen 5 an, spor in tonbe Sesel. E nou annan bokou zenn ozordi ki kapab al lo bann nivo profesyonnel. Me malerezman, spor, fasilite fondamantal, i pa enn ki alaoter ki permet zot epanwir. E mwan, konman en zenn, mon pe dir, nou, nou pou fer sa diferans. Nou pou sanze sa fasilite ozordi ki'n ganny abandonnen. Alor, mwan, mon committed, konman en zenn e konman en sportif mwan menm, ki ankor kontinyelman pe fer spor, mwan, mon pou ankouraz spor pour nou bann zenn, pour zot kapab devlope. Kont lo mwan, bann lazenes. Alor, donn mwan sa sipor, donn mwan sa vot. En vot pour Charles de Clarisse, i garanti ou epanwisman dan ou spor. Enn bann mo kle dan nou vizyon, se linite. E nou, nou krwar pour dir nou annan sa kapasite, sa vizyon, me osi sa motivasyon pour anmenn vre linite dan nou pei. Ozordi, i annan tro bokou divizyon akoz politik. E malere ki nou bann dirizan i servi politik pour diviz nou, pour fer ki napa larmoni antre nou. E ozordi mon pou dir ou akoz ki en vot pour sa de gro parti i pa pou ed nou sitiasyon. Me se inikman en vot pour Charles de Clarisse ki nou pou anmenn sa vre linite pour nou pei. Enn bann meyer fason pour nou anmenn linite dan nou pei, se anmenn en closure pour TRNUC. E nou'n dir, bann perpetrator zot bezwen fer fas ek lazistis, bann propriyete ki'n ganny pran, nou bezwen rann son met. E si i annan okenn konpansasyon ki bezwen ganny peye, gouvernman i bezwen fer li son devwar pour pey sa bann konpansasyon. Me pa bliye pour dir i annan bokou bann dimoun ki'n pran bann byen mal aki, bann byen ki mal apropo. E nou, nou pou fer sir ki nou rekiper sa bann byen, vann serten asset ki nou ava ganny ase larzan pour nou kapab pey sa konpansasyon. Me nou pe donn nou langazman pour dir nou pou anmenn en closure pour TRNUC. Annou pran en legzanp. Si nou pran parti SPPF US, ki mannyer zot, zot pou kapab anmenn en closure TRNUC, kan ozordi lider zot parti pe koz lo per fondater zot parti, e i pe koz lo zot vizyon per fondater? Annou pa bliye pour dir se zisteman anba per fondater zot parti ki'n annan viktimizasyon, ki'n annan propriyete ki'n ganny pran, e ki'n annan dimoun ki'n mor e menm disparet. E pa bliy nou bann frer ki'n egzile. Alor, ki mannyer en parti ki son per fondater in kree sa sitiasyon, li ozordi i pou kapab vini e dir ou i pou fer closure? I enposib, i zis en bat latet, akoz i pa pou zanmen kapab fer li, akoz i ankor pe siport e koz for pour per fondater son parti. Annou prezan pran LDS. LDS in ganny li 5 an pour li fer en closure vre pour TRNUC. Me ki nou'n vwar? Son lider, Msye Wavel Ramkalawan, in ganny rapor TRNUC avek rekomandasyon. Me ki in fer? Nanryen. Tou dernyerman, in sey met de plak pour swadizan komemor bann viktim TRNUC e bann viktim bann atrosite ki'n pase dan lepase. Me ki nou'n war? In ganny mal. I annan plak ki napa non, i annan plak ki ti sipoze annan non, e in vin demann leskiz pour dir ki i annan serten erer ki'n ganny fer pandan ki zot pe fer sa seremoni. Be ki sa i montre ou? Pour dir sa bann dimoun, zot pa vre, zot pa senser. Ou le dir mwan dan 4 an, ou pa'n kapab ganny bann non drwat, bann non korek, lekel dimoun ki'n ganny viktimize, lekel dimoun ki pa'n ganny viktimize. Alor, frer, ser, pep Seselwa, nou, nou determinen pour nou kapab anmenn en closure pour TRNUC. E nou, nou anvi fer sa dan premye 2 an nou manda. Alor, le 27 Septanm, vot pour Charles de Clarisse e nou ava anmenn en closure ki ava en konmansman pour nou kapab inifye sa pep. Ser, frer, pep Seselwa, i annan bokou zot ki pe demande akoz ki nou'n vin avek sa slogan Reset. Mon ava profite pour al en pe plis an detay pour eksplike akoz nou'n vin ek en konsep parey. Reset, setadir reisi enplimant sanzman efikas total. Rezon i senp. Bokou keksoz isi Sesel i pe marse, zot pe fonksyonnen. Me i pa 100%, i pa efikas. I annan serten landrwa ki i 60% efikas, i annan serten landrwa i 80% efikas, e i annan landrwa ki pli ba ki 50% efikasite. E se la kot nou, nou pe dir, nou bezwen reset sa bann diferan departman pour fer li efikas a 100%, kot ou a kapab ganny maksimonm benefis dan sak sa bann lorganizasyon ki ou pase. Annou pran nou servis lanplwa. Ozordi, bokou fwa, ou pou war plizyer advert lo Nasyon pour bann pozisyon ki spesyalman bann etranze i okipe. Me eski nou sistenm lanplwa, ou Minister Lanplwa, i fer sir e garanti ki ou, konman en Seselwa, kan ou apply pour sa bann pozisyon, i fer ki ou kandidatir i enn ki ganny revwar e aksepte? Eski Minister Lanplwa i fer sir pour dir ou en kandida ki potansyelman kapab ganny sa louvraz? Me ki nou vwar? Sa zafer advert pour bann etranze in vin pirman en proses ki'n ganny enplimante en pe letan pase, kot i zis en fason fer pour ki GOP i ganny aprouve. I pa pe gete si vreman i annan Seselwa ki kapab fer sa louvraz, me pirman pour swiv sa prosesis e ki zot kapab donn en GOP en etranze. Nou, nou pe dir sa i mal. Nou, nou pe dir i bezwen en reset. Nou, nou pou donn garanti ki ou CV, ou aplikasyon, kan i ganny anvoye kot nenport letablisman, i ganny vreman konsidere e konpare avek sa etranze ki swadizan pou ganny sa louvraz. Alor la, dan Minister Lanplwa, nou bezwen en reset. Parey nou'n eksplike dernyen fwa, dan nou PPB, nou sistenm lasante i en landrwa kot i bezwen en reset. Akoz i pa ozordi pe deservi en servis ki efikas. En trwazyenm pwen, se lalwa. Nou dir pour dir napa personn ki par lao lalwa. Eski sa i vre? Get zour nominasyon. Nou ti dekouver e nou'n fer en obzeksyon kont en partisipan ki ti pe partisip dan eleksyon. E nou ti vwar pour dir son dokiman pa an ord. Si nou ti swiv lalwa, sa parti ti merit ganny diskalifye e pa partisip dan sa eleksyon. Me malerezman ki nou'n vwar, lalwa pa'n aplike. E se la ankor kot nou pe dir nou bezwen anmenn en reset dan nou sistenm lalwa. Nou bezwen fer sir ki lalwa i reste priyorite e i reste sa mekanizm ki diriz nou pei. E nou pe dir napa personn ki par lao lalwa. En katriyenm pwen ki mon ti a kontan atir ou latansyon lo la, se nou sistenm ledikasyon. Gete ozordi ki kantite nou bann zanfan ki pa pe kapab kalifye pour ganny en ledikasyon kontinyel, ki pa pe kapab al liniversite. E nou'n vwar menm ozordi rapor minister ki montre pour dir bann poursantaz rezilta ki manrmay pe gannyen, i enn ki ba, i enn ki bese. Be nou bezwen fer en reset. Nou bezwen amelyor kot pa pe marse. Se inikman atraver en reset ki nou pou fer sa. Nou pa pou kapab kontinyen fonksyonnen, me san vwar kwa ki pe koz problenm. Alor, i enportan ki ou, ou pran sa desizyon, ou fer nou konfyans, e le 27 Septanm, ou vot pour Charles de Clarisse, pour en reset, pour byennet Sesel. Bokou politisyen ozordi pe vin devan pour dir ki zot, zot pou donn larzan lepep Seselwa. Setadir, zot pou swa ogmant saler, oubyen zot pou ogmant sekirite sosyal. Nou, nou lapros i enn ki diferan. Nou, i primordyal pour nou fer desann pri lavi, fer desann kou komodite. Sa i nou lapros, e nou'n eksplike, i annan diferan fason ki nou pou fer sa. Par egzanp, prodwi elektrisite apartir lenerzi lo landfill, fer sir ki ou a kapab ganny en led pour enstal enn de panel fotovoltaik lo ou twa, sa i ava redwir ou kou elektrisite. Nou pou ed ou annan en pti basen kot ou pour kapab stok delo pandan letan lasesres. E rod bann proze ki fer ki ava kapab anmenn plis income pour gouvernman, dan plas ki nou depan lo taks. An fezan sa, nou pou kapab diminyen taks ki ou peye. Nou, nou pe fer en prozeksyon ki taks PIT ki ou peye i merit desann omwen ziska 10%, e non pa 15% parey ou pe peye. Enn fwa ki nou'n fer sa, nou pou regarde ki sa larzan ki ou pe gannyen. E la mon pe koz pour bann pansyoner, bann dimoun ki ganny sekirite sosyal. Nou pou revwar sa larzan ki ou pe gannyen e fer sir ki ou kapab viv en lavi konfortab. Lot keksoz ki mon anvi touse pour bann pansyoner or pour nou bann dimoun aze, se ki i enportan ki zot kontinyen angaz zot dan bann diferan aktivite. Enn bann fason pour ki nou fer nou bann dimoun aze epanwir, se nou bezwen donn zot en sant kot zot kapab ale toulezour si zot anvi, kot zot kapab zwenn lezot dimoun ki zot laz, e kot zot kapab partaz lanmitye. E nou, nou pa pou zis met en premye per. Nou pou fer sir ki nou annan sa sant dan premye 2 an ki nou vin o pouvwar. Frer, ser, pep Seselwa, nou, nou an faver devlopman. Me nou bezwen fer devlopman ki soutenab. Nou pa kapab fer devlopman zis akoz pour nou ganny en pti larzan lo lease or en pti bout larzan akoz dimoun i pey taks, me san ki nou pans pli lwen. Nou bezwen fer devlopman ki pa pou afekte nou sitwayen. Apre tou, Sesel i pour Seselwa, i pour son nasyon. Alor, i pa akoz bann dimoun i vini, zot anvi fer lenvestisman isi Sesel, ki nou pou aprouv tou zot proze. Nou bezwen toultan pe regard nou resours. E regarde ki nou resours i premyerman pour nou Seselwa, pour nou nasyon. Mon atir ou latansyon. Cap Vert, ozordi, zot dan en sitiasyon kot zot in fer bokou gro, gro lotel. E ki pe arive, se ki son popilasyon ozordi pe mank delo. Zot napa delo, parski kan zot sistenm i met delo dan laliny, bann lotel i pran tou e stok dan bann gro basen. E sitwayen i soufer. Alor, mwan, mon pe dir ki anba nou direksyon, vizilans parey ki mon ete, nou pou fer sir ki devlopman pa afekte lavi nou sitwayen. Ozordi, bann gro zenerater pe ganny mete. E sa se pour fourni elektrisite bann lendistri touris. E lekel ki pey bill tou le lafen di mwan? Se nou, malere. Alor nou bezwen fer sir ki kan bann devlopman i ganny fer, i pa vin en kontrent pour Seselwa. E nou bezwen fer sir ki sa devloper ou sa lenvestiser i plito anmenn en benefis pour nou, me non pa en kontrent. En lot legzanp, kot en servis ki pa pe marse, se nou Minister Lanvironnman. Zot fer en louvraz, me eski i efikas? Nou'n vwar tou dernyerman, Cheval Blanc, kot nou lanmar in ganny totalman detri. Kot zot in les bann dimoun ki pe fer devlopman afekte sa biodiversite ki annan dan nou lanmar. Nou pa kapab les nou lanvironnman ganny abandonnen dan lanmen lenvestiser. Bann proze i bezwen byen an reg avek nou lalwa. Assomption i en lot legzanp. Ki nou pe vwar ozordi? Nou lanvironnman pe ganny detri. Nou torti pe ganny afekte. Nou lanvironnman, biodiversite pe ganny konpromi. Nou pou bezwen refer lenvestigasyon konkret pour konpran ki mannyer sa proze in konmanse, kote in arive, e ki bor zot anvi ale. Mwan personnelman, mwan mon pe donn mon langazman ki sa proze nou pou bezwen met en stop avek. E konpran ki bann benefis ki pe anmenn nou pei, e anmenmtan konpran lekel bann ki'n kas lalwa pour zot benefisye. Mwan mon pe dir ki Assomption i reste en nimero 1 ki nou bezwen proteze. E en dezyenm landrwa ki mwan mon pou fer sir i reste son leta natirel, sa se Grand Police. Ki later in ganny vann, ki later pa'n ganny vann, ki zot annan proze, ki zot napa proze, nou pou repran Grand Police pour Seselwa, pour nou zanfan demen. Touris i reste pilye nou lekonomi nimero 1. Me se inikman annan en lanvironnman ki reste an bonn sante ki pou kontinyen atir zot pour vin vizit nou. E se pourkwa ki nou bezwen en reset. Nou lanvironnman i bezwen ganny respekte a 100%. E napa personn ki sipoze pas par lao lalwa pour detri nou lanvironnman. Alor, en vot pour Charles de Clarisse i garanti ou pe ganny ou en larme pour sovgard nou souvrennte e nou leritaz. Pour ou ki tonm dan sa group zenes, mon le tir ou latansyon lo en keksoz fondamantal. Ozordi, mwan, mon annan 47 an. Mon sa kandida ki pli pros avek ou. Mon sa kandida ki konpran ou pli byen. Mon sa kandida ki konpran ou laspirasyon. E mon sa kandida ki konpran ou difikilte. Eski ou krwar sa bann dirizan ki annan 65 an, ki byento zot pe ariv laz retirement, zot pe al ganny zot retret, eski ou krwar zot pou mazin ou, oubyen zot pou mazin zot larzan retret? Sa group politisyen ki ozordi pe vin devan pour vin rod en travay avek ou, pour zot ganny elekte konman prezidan pei, zot, zot pe dir avek ou, kan ou ariv 65 an, ou retired. E pran sa pti larzan fay ki zot donn ou pour ou pran ou retret. Me zot, zot anvi kontinyen travay pour zot benefisye e anmenmtan ganny zot pansyon. Mwan, mon krwar lepep Seselwa i kler. Si ou, ou bezwen asize pour manz sa pti larzan fay ki zot donn ou, ou osi ou kapab met zot lo ban, fer zot asize e pran zot retirement. Zenes, alor ozordi, swa i kler. Se Charles de Clarisse ki pou kapab konpran ou, travay ek ou e donn ou sa laspirasyon ki ou pe rode. En lot topik ki mon anvi koz lo la, se bann lorganizasyon non-gouvernmantal, tel ki pour kiltir, lasante, lanvironnman, lazenes, sosyal. Ozordi, gouvernman i met zis 8 milyon roupi a disponibilite pour zot kapab fer bann divers aktivite. Mwan, mon santi ki sa larzan i pa ase. I menm pa en kar sa ki zot bezwen. Mwan, mon pe dir ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal i enn ki tre enportan pour devlopman nou pei e ki zot merit ganny plis led finansyel pour zot kapab anmenn zot travay pli devan. Alor nou, nou pou donn zot tou sa sipor ki zot kapab tous tou kous popilasyon nou pei. Frer, ser, pep Seselwa, tou keksoz dan lavi i ariv pour en rezon. E i annan en rezon spesifik akoz ki mwan, Charles De Clarisse, ki pe ferm sa kanpanny politik pour eleksyon 2025. E sa se atraver nou dernyen PPB. Ki mon pe esey dir par sa? Se ki nou'n vwar bokou bann kandida ki'n vin devan, ki anvi meyer pour nou pei, meyer pour Sesel. Bokou kandida in vin devan pour eksprim zot diferan lopinyon, diferan proze ki zot ti a kontan realize pour nou pei. Alor, mon santi ki lafors ki mon annan e moral osi ki mon annan, mon krwar i ti ava en bon lide si nou ti kapab reyini serten sa bann group dimoun pour travay ansanm. E mwan, mon pe donn zot mon langazman. Se ki mwan, mon pare pour travay avek serten sa bann dimoun ki'n vin devan. Ozordi, nou annan Msye St Ange e Dany Lapayette, ki de koneser dan lendistri touris. E mwan, mon pare pour travay avek zot. Nou annan Msye Moumou e son vis-prezidan, ki de koneser dan sosyete sivil. E mon pare pour travay avek zot. Nou annan Msye Christian Louise, ki li in demontre ki i annan osi en pasyon pour Sesel, e i annan en pasyon pour nou sekter lagrikiltir. Mon pare pour travay avek Msye Louise. Nou annan osi Msye Marco Francis, ki li i krwar i kapab pous nou sekter finansyel ankor en pe pli lwen. Mon pare pour travay avek Msye Francis. Nou annan osi Msye Herminie e son vis-prezidan, Msye Sebastien Pillay. Si Msye Herminie i enterese pour devlop nou sekter or nou Minister Lasante, nou kapab travay avek li. E nou annan nou sekter ledikasyon, ki Msye Sebastien Pillay i kapab ede fer avans devan, fer sa diferans. Nou pare pour travay avek li. E nou annan osi Msye Ralph Volcere, ki li i pe anmenn en lager, en lalit pour atrap bann voler ki'n pran nou bann byen. E nou osi, nou anvi rekiper nou bann byen. E mon krwar nou kapab travay avek Msye Volcere. Alor, ozordi, mwan, Charles De Clarisse, mon pe donn zot sa langazman ki mwan, mon pou fer le neseser pour travay avek sa bann dimoun. Pour ki nou ganny en group dimoun ki ansanm nou annan menm vizyon, menm pasyon pour nou pei Sesel. Alor, dan plas ki nou pran nou vot, or dan plas ki ou pran ou vot e ou eparpiy li en pe partou pour sak kandida ki ou krwar ou ti anvi donn sa sipor, mwan, mon pe dir ou, mwan, mon pare e determinen pour travay avek sa bann dimoun. Alor, pran ou vot, met li dan en sel bwat, dan en sel kaz, e ou vot pour Charles De Clarisse. E mwan, mon ava fer le neseser pour anmenn tou sa bann dimoun on board pour zot kapab donn mwan en koudmen pour fer nou pei avans devan. Alor, frer, ser, pep Seselwa, mon mesaz i senp. Mwan, mon anvi inifye sa pep. E meyer fason pour inifye sa pep, se montre ki nou pare pour travay avek tou Seselwa ki anvi fer sa diferans pour nou pei. Alor, ankor enn fwa, mon pe demann ou pour dir ou annan sa sans ozordi pour fer sa swa pour fer sa sanzman ki efikas pour nou pei Sesel. Alor, en vot pour Charles de Clarisse se en garanti pour byennet Sesel. Alor, vot pour Charles de Clarisse le 27 Septanm 2025. Avek sa, mon a dir ou mersi, ki Bondye i ava beni ou e ki ou a fer sa bon swa pour ou met ou pei premye. Mersi e bonswar. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel. Sa ti osi dezyenm dan en seri wit progranm 26 minit ki permet sak dimoun ki'n met son kandidatir pour eleksyon prezidansyel pour eleksyon le 25, 26 e 27 Septanm. Sa i osi termin kanpanny politik lo SBC par bann kandida prezidansyel e Lasanble Nasyonal pour eleksyon ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm.